Gila naman si Boss Will. Ano boss? Ha? Tinding hilaan. Sunod-sunod. Yan na, kita na boss, puti na. Sisirin na lang. Yun, tinira na ni Boss Will. Divers. Nagagag ko rin sabit isa. Divers. Hindi ka bumabot? Ha? Tuloy mo sa ilid yata hawakan ko isda. Pare, ito panungkit oh. Ha? Panungkit. I-release mo muna dyan. Sige, sige. Ay. Konti lang. Oh. Isabit ni. Isabit. Oh. Sungkitin mo. Oh. Magalaw eh. Kaya sungkitin? Subukan ko rin ano. Yan mga boss. Talagang bakbaka na. Fishing with diving na to. Sayang laki. Kaya sungkitin boss? Sungkitin mo ng ano yung isda? Nang yan oh. Sa katawan lang. O kaya sa bandang ulo. May tali naman eh. Hawakan mo boss James yung tali. Fishing with diving na. Wala. Dali. Woohoo! Nice one. Tuloy ko pala. Good job, good job. Eh boss, angat mo boss. Saglit. Okay na. Layo mo na lang. Oo, pares lang. Parehas. Grupo to. Dalawa na. Ay, pakas-pakas. Dalawa na. Ito yung isa oh. Sus. Parehas lang pala kalaki kay Boss Will. Oh, malaki sa'yo. Konti lang. Ay, ito pala oh. Yun. Wala na, ano na, sikip na yung lalagyan. Zero na to. Iisip mo muna. Porcupine, no? May porcupine pa. Pagkari, dito matibay-tibay na rat talaga. Dapat na tulis dito, no? Ilang kilo boss? 6.
5.3. 6. 6. 6. Ano, Six, oh? yung kay Willie 4.9 eh. 6. 6 kilos. 6 kilos. 6 kilos. Yung kay Boswell, 4.9. 4.9. Nakadali si Boss Alan, no? Oh, Boss Ruel, paborito mo? Ano yan, Boss? Shower? Shower? Laki, porcupine. 3 kilo na to. Good job, good job. Oh, Mashallah. Kumikibo-kibo pa eh. Malaki. Tibok-tibok.